O, ih hnoi dorh wuov mienh muoz daaih taux naaiv Sapa Hei oc. Sapa Hei horngh, mv deix ndau naaiv maaih huoc nyei dorngx naaiv. Ndau wuov ninh mbuo maaih mienh maaih janx oc, janx bun miuh, janx mienh yaac ndau naaiv maaih huoc camv gau lorqc. Mienh fai nyei janx nyei. Orv, ndau wuov naaiv ka'nyiec oc, ka'nyiec maengc, ka'nyiec maengc yiem ndau, ka'nyiec maengc yiem naaiv. Ndau wuov ninh mbuo maaiz nyanc, maaiz nyanc nyei ga'naaiv. Wuov deix guaa, maaih jienv guaa naaiv, mienh guaa kuv gau lorqc. Baac maaih mienh maaih janx oc. Deix janx jou naaiv yaac maaih. O, ga'naaiv kuv gau lorqc ndau wuov. Korqv korqv sopc sopc ging biuv laaix deix, norqc dorn lai ndau wuov laih juotv oc, deix zaanv miev. Maaih nzoih lorqc. Ziux maiv gaax maaih haaix nyungc lai oc. Maiv guaax baac. Dưa này bán như nào? Không, dưa kia ấy. 30.000 cả. Đắt nhỉ? Naaiv guaa oc. Laih jaaix ngongh, biaux lai, nyaah juotv. Ndau maaih deix fa'nyimv duiv. Không, đang xem nào. Da'zaanv miev, ging biuv, dapv-gueix, korqv sopc, korqv, juqc lai nzeic, dongh maaih jauc, jou, jai jauc, norqc jauc, mv buonv deix naaiv norqc jauc, norqc jauc, jai jauc, aapv jauc, lai gamh, mv deix wuov lai jaaix, camv lorqc, lai camv gau lorqc. Ndau wuov baav lienh mienh jaaix janx maaih oc. Maaih deix naaiv sung, deix naaiv sung niaa, sung oc. Mbuo cuotv mv bung oc. Ndau mv maengx bung naaiv ninh mbuo maaih orv oc, maaih orv nyei dorngx. Mv bung naaiv maaih huoc maaih lai nyei dorngx. Norm hei naaiv ninh jangv gau lorqc. Wuov maaih orv, maaih mbiauz, maaih jai laaix deix naaiv gu'nyuoz. Mv deix maaih ndau wuov oc, fa'nyimv, fa'nyimv ziouc ndau wuov guaa. Dưa này bán như nào ấy? 30.000, 20.000 thôi nhỉ? Wuov janx-miuh ninh mbuo zuangx duqv guaa maaih nyei oc. Mv baac dangh naaiv wuov guaa lai laaix deix naaiv ninh jaaix gau lorqc. O, deix nzueic gau niaa guaa. Nzueic gau niaa. Đi quay một tí đã, tí quay lại. Janx-miuh nyei guaa. Dưa này bán như nào? 30.000 cả. 20.000 thôi nhỉ? 20, 20 thôi. 20 mươi. Không bán à? Bán hộ à? À, tức là dưa của mình khắp trồng về. Bán cho 1 cân đi. Naaiv ninh mbuo mv zeiz ninh mbuo ganh zuangx daaih oc, naaiv ninh mbuo gorngv cái này chắc dưa Trung Quốc thôi nhỉ? Chẳng biết à? Bán hộ thôi. Chua lắm nhá, cái này được 1 cân chưa? Từ từ, cân thử xem được 1 cân chưa? Ô. Được đấy. Cái này 30.000 nhá, cân mốt. Cảm ơn rồi. 35.000 nhá. I norm guaa 35 cin oc, jaaix gorx lorqc. Baac maaiz heh nyanc yie nziaauc lorqc. Naaiv i norm guaa 35 cin. Mv bung naaiv. Bung baav lienh maaih huoc oc, haaix bung maaih orv. Bung baav lienh maaih huoc maaih lai. Mingh ziouc yaac nzuonx naaiv norm biauv oc, ziouc yaac nzuonx naaiv norm biauv ga'hlen naaiv bun muoz-doic mangc gaax. Naaiv sa baa hei se ninh mbuo maaih haaix nyungc oc. Mv baac norm naaiv, norm naaiv ndau wuov ninh mbuo nyei njiec cie nyei biauv oc. Mv baac yiem go daaih wuov oc, ninh mbuo cie dingh naaiv. Cie dingh naaiv liuz nor mbuo se daaih cuotv bun nzaanc daaih mbuo mingh wuov dorngx bueix la'haaix deix, dorngx nyanc la'haaix deix. Se bieqc naaiv. A'heuv naaiv ndau wuov la'anc zanc oc, naaiv 12 dimv nyei, naaiv maiv maaih, mv mangc maaih janx daaih. Ndau wuov hnangv gorngv ndau wuov aav lamh hmuangx lorqc, la'ndorm aav lamh njang wuov, nziouv nziouv wuov, maaih janx daaih maaih huoc camv oc. Naaiv mbuo saah yaac nzuonx naaiv mangc gaax, mbuo lorz gaax se maaih mbuo Iu-Mienh maaih huoc fai orqc, maaih orqc. Ndau naaiv a'jang zungv buatc ndau wuov janx-miuh camv nyei. Mv gaengh buatc mbuo mienh. Ih siec hnoi mbuo mienh maaih huoc naaiv camv gau lorqc ndau. Mv buatc naaiv, huaax cin ndau wuov janx-zei oc. Ndau naaiv maaih dauh Iu-Mienh nyei naaiv naaiv. Mbuo jiex mangc gaax. O, naaiv norm heh naaiv jangv gorx lorqc. O, dauh juoh naaiv yie naaiv maaih huoc. Maaih mbiec orqc. Naaiv mbiec naaiv, haaix bieqc mbiec, haaix duqv. Ga'nziex haaix ndau wuov haaix ginv mbiec nor, ga'nziex haaix ginv mbiec, ga'nziex haaix ginv mbiec ga'juoh maaiz deix. Haaix duqv mv maaih. Nor. Juoh maaih ga'naaiv maaih yie huing nzuonx naaiv za'haav liuz dangh mangc gaax. Juoh maaih yie haaix deic-bung? Yie wuov dorh baengh ndiev oc. Yie nyiec Norm Gaang. Norm Gaang. Norm Gaang, Norm Gaang hiuv nyei fai? Nor oc nyei juoh. Sau nzuonx dangh mangc gaax. Ndau wuov. Juoh kungx maaih nduqc nyungc naaiv mbiec naaiv hnangv. Ndau wuov, mbuo duqv buatc daaih Iu-Mienh oc. Mbuo nzuonx naaiv huaav bung mangc gaax. Mv bung naaiv hietv hoc naaiv yuoqv oc, lungh yuoqv daaih ninh mbuo, ninh mbuo huoc naaiv ninh zorqv wuov mbi longx mbuox la'haaix deix naaiv ninh mbuo biauv nzengc nyei lorqc. Naaiv oc, naaiv kuv nyuoz nyei norm hei naaiv, ninh mbuo maaih lui maaih houc nyei naaiv kuv nyuoz. Naaiv baac gu'nguaaic naaiv maaih Iu-Mienh camv nyei lorqc. Naaiv njiec naaiv ga'ndiev nangh maaih Iu-Mienh hnangv. Gu'nguaaic naaiv maaih Iu-Mienh camv, ninh mbuo maaih ninh mbuo mienh nyei ga'naaiv oc, ndau ga'naaiv loz wuov, ninh dorh daaih naaiv maah. Sa baa hei naaiv ndau wuov maaih ziex nyungc fingx oc. Iu-Mienh, Janx-Bei, Ba'laa, Janx-Zei, Janx-Cai-Zeiv la'haaix deix, Janx-Saa naaic maaih camv nyei. Mv deix naaiv ndau wuov Janx-Bei fai oc. Cuotv mv bung hei naaiv, cuotv zuqc naaiv ka'nqaang maengc naaiv, ninh mbuo yaac maaih ndie, maaih naaiv ndie. Baav lienh cin maaih ndie oc. Maaih jou maaih ziqc biuv-bangc la'haaix deix naaiv, camv gau lorqc. Mv diuh ninh mbuo jai jaangh ndoih la'haaix deix. Daux quay một tí video naaiv. Naaiv camv gau lorqc. Yie taux deix ndau naaiv maaih wuov zueih ndie, ndie qiex ndaang orqc. Mv diuh naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei haaix nyungc ndoih nor la'kuqv deix aqv. Sam gau ndau wuov, la'kuqv deix aqv. Mv diuh naaiv ninh gorngv jai jaang ndoih naaiv. Jai jaang ndoih naaiv maaih i diuh oc, maaih diuh baeqc, maaih diuh jieqv, maaih diuh siqv. Naaiv ndau wuov nyei baeqc naaiv. Mv diuh naaiv la'kuqv deix aqv, ndau wuov gorngv heuc ndau wuov haaix nyungc ndoih naaiv la'kuqv deix aqv. Camv bung oc. Bung naaiv yaac huaanh cin ndau wuov ndoih. Ndoih, ndie ndie jou jou. Naaiv ninh mbuo jouh guaaih orqc. Jouh domh jou naaic wuov ndiangx. Naaiv diuh naaiv jouh guaaih niaa, maaih jienv zaux nyei naaiv. Naaiv deix jouh guaaih siqv orqc. Mv deix naaiv ndau wuov ninh mbuo haaix nyungc ndoih. Ndau wuov mienh waac zungv haih gorngv niaa. Wuov ndau wuov maaih dauh Iu-Mienh niaa. Iu-Mienh, Iu-Mienh guoqv. Bung huaang cin maaih wuov ndie oc. Naaiv jangx mbuo yiem jiex bung nzunc mbuo cuotv ndiev bung biauv oc mienh muoz. Mbuo yiem lamh dorngx lorqc. Mv baac lamh dorngx naaiv diuh naaiv norm biauv henv lorqc. Jiex dien mv bung mbuo yaac cuotv mv bung mangc gaax ninh taux naaiv. Mv bung hei naaiv ninh jauv bieqc nyei hei naaiv ninh maaih haaix nyungc. Wuov norm jouh hu gorx niaa. Norm jouh hu gorx oc, la'wuov mba'zangv hu niaa. Mv diuh ndau wuov jouh guaaih jieqv oc. Jouh guaaih jieqv niaa, mv diuh siqv niaa. Cuotv taux mv bung oc, mv bung la'wuov. Mv bung naaiv gaengh ziangx taux naaiv kang naaiv, la'wuov maaih Janx-Miuh, Janx-Miuh naaiv maaih. Mv buov naaiv nor gorngv ninh mingh mueiz dorngh nor, baeqc diqv zien zien oc. Ga'naaiv mật ong oc. Ga'naaiv ong, ong gì, ong rừng à? Chai bao tiền đấy? Cái to này 350 à? Để cháu đi quay lòng vòng xem nào. Đang quay phim để ai thấy thì ai vào là mua nhá. Ai thấy ai ra mua hộ các bạn ở đây nhá. Ndie niaa. Mv dauh Iu-Mienh maah oc. Nyungc naaiv, nyungc naaiv ndau wuov haux nqimv ndie. Duqv. Deix haux nzueic ndie oc. Meih mbuo gorngv haux gaam. Yie mbuo haux nzueic naaic. Nor dorh meih yiem haaix norm dorngx deic-bung? Song Ndoh. Yie ninh fanh nyei maah. Deix njuov junh oc, ndau wuov Janx, Janx saa fai? Ninh njuov junh ziouc ndau wuov haaix ndongc lamz. Haaix ndongc lamz naaiv maaih zoux ziex nyungc niaa. Maaih maeng, maaih yangh, maaih baeqc, ziouc maaih mbuov oc. Mienh muoz, janx haaix dauh oc, nongh mbie daaih naaiv ganh dauh dorh nongh oc. Mbuo cuotv daaih naaiv huaav oc. Mienh muoz daaih taux naaiv Sapa hei oc, gorngv ndau wuov hiuv haaix norm dorngx. Mingh jeiv buoz lorz njiec naaiv. Mingh yietc nzunc ndau wuov 3000 niaa. Yiem naaiv cuotv naaiv njiec naaiv oc. Njiec naaiv, mingh yietc nzunc 3000, dongh dauh janx-gux naaiv ninh siou nyaah niaa. Cuotv ndau oc, mv bung naaiv ninh mbuo an lui cie. Mv bung an i norm ping, bi norm ping nyei cie, mv bung naaiv niaa, jangx gorx niaa. Ciex ndaangc mv bung naaiv ninh mbuo zungv maaih huoc nyei lorqc, ndorm nziouv naaiv deix ndau ninh mbuo maaih huoc nzengc nyei. Naaiv hieh aqc naaiv ninh mbuo yuoqv daaih ninh mbuo mv maaih huoc naaiv oc. Mv bung naaiv jauv bieqc niaa, jauv bieqc naaiv norm domh biauv. Jauv bieqc naaiv norm domh biauv oc, domh hei oc. Naaiv domh jauv yiem naaiv niaa. Ziux naaiv norm hei oc, mv zic deix ga'hlen fatv nyei. Naaiv se biei bung biaa louc naaiv daaih, ndau wuov janx nyei biauv lorqc. Janx nyei biauv-hlang. Yiem wuov buo kang biei kang biauv oc, yiem naaiv bueix njormh biauv la'haic, nyanc hnaangx dorngc biauv la'haic. Naaiv kuv nyuoz bieqc hei ninh nor oc. Wuov maaih ndau wuov sieqv buon youh hnangv niaa, liuz niaa. Naaiv kuv nyuoz hei. Mv baac ndau wuov baav lienh jaax-zei nor maaih ndie lorqc. Maaih ndie camv gau lorqc. Ziex nyungc ziex nyungc ndie naaiv. Kuv nyuoz nor oc, wuov ndau wuov maiv bieqc lorqc, bieqc daaih dongh deix huox nyei. Nor oc, mienh muoz, mv kang video naaiv se dingh naaiv nyei. Mienh muoz haaix dauh daaih naaiv hei nziaauc lorz daaih bieqc naaiv norm hei naaiv ninh maaih huoc camv nyei. Nor mbuo.